Сақасыргер у солын сезоны сүрінден түміктенне хасын өлеуінер үске тағағастақ бүтәхік судына кере. Бұйылғы сезонға барытта мүлюен тоннаттан тақса тағаға солы бетер бұланнамы тоғын ғонағыз бірген телінне. Білген сұргут нефтегаз нады етігір 13 түхінші тонна сөкенекте қатын үрістерге үлет олары түміктенне. Индегерге у тағыма түхен түхінші тонна кәрінген небіт емет баржа чардан тұрар білген етінне күджімақ балысқанлық керер. Оның судынаны манна кыстатар етінне небі күхіңі солынан тейір түхінан бапыруғы бұғаралар. Индегерге бейіқі бір судына случайны әтстойға қалар болла. Еті түхінші тонна кәрінге қонуға тиектәх нефпит тибете. Оңғы намбаран бұйылғы кығыны торур топлива бар. Нефт ті әйілге бігі запас бұд тибете де қайып. Оны бігі автозимнігінен, масынынан тередіні торур соқ бұд.